qiziq qila bo'lsa, o'zingizning variantlaringizni aytasiz, qo'ng'iroq qila berasizlar. Buni ko'rsatuv uchun qo'yib specialni. Odam boshqa shirki yo'q. Odam telefon barter. Barter bo'lsa qanday mashinga? Qo'ng'iroq qilib ko'ra berasizlar, biroq variantlaringizni aytib, qayb imkoniyat. Assalomu alaykum kanalimizning ko'ruvchilari. Bugun 16 yanvar 2022 yil. Nukus mashin bozoridamiz. Bir qator bozorni aylanib chiqdik. Har qaysidan aylanib sürüp ko'rsatib o'tishga harakat qildim. Har turli mashinalardan bor, video 2 bo'lim bo'lib chiqadi. Xudo xolasi 2-chi bo'lim ertang kechga chiqadi, 1-chi kun kechga chiqadi. 1-chi bo'limda chiqib qolgan mashinalar 2-chi bo'limda chiqishi mumkin. Captiva so'rag'anlarga Captiva, Nexia so'rag'anlarga Nexia 2 xullasi har turli mashinalardan aralashtirib tushirib o'tishga harakat qildim. Damaslarda endi o'tgan bozorda ko'rsatib o'tdim. Bir bo'limda damas qildim. Sonuçta bugün damaslar azraq boldu. Körebilirsizler onda bir like basıp komentar yazıp götü. Yadlarınızdan çıkıp basın onda. Onda biz videonu basladık. Tak 2015 Nexia 2. Ne aldıyız? Aha. Простой. Гидравлика, солнц. Пробег. 70 мың пробег. Салонламыз жақсы. Машының. Көрінші жақсы. Красы таза ғой, ә? Родной. Метан? Метан бар. Краска таза. Жаңа айтқанымда простой. Солнц. Гидравлика. Қанша айтамыз? 72 миллион айтылып отырды. Так, автогрейд болады. Мынаққа қайтын қарап береміз. Басқа алмастыратын. Жетпеген жағына. Пока вариантлар сондай. Қайырма машина? Нөксің машина. Номер статьи? 90-лық. 701. 2112. Қызық қалар болса, сөйлесе бересілер. 2015. Бірінші позиция дейді. Краска қайында бар? Майда шиде краскасы бар. Пробег қанша болды? 115 мың пробег болды. Так, задний камералар. Бампер алмастырылды ма? Алды арты? Екі ойда алмастырылды. Так, майда жүзі краскілер бар. Бірінші позиция. Шиқол поликлинилер бар. Машинның көрінісі жақсы. Бақас қандай екен? 70 айтылып отырды. Келісімді. Автокредит? Болады. Басқа? Нақ автокредит. Қайырғы машина? Қожелінің машина. Телефон өмірсі айтшы өрім? 99-дан? 779? 77-66 қызық қалар болса, сөйлесіп көре бересілер. 2018 мұқыр асфальт. Нешінші позиция? 5-ші позиция. Так, автомат. Пробег? 129 мың пробег болды. Так, антирадар, медикар, видеорегистратор. Бар. Қанша айтамыз? 160 айтылады. Келісімді. Метан бар, ә? Метан бар. Краска? Краска? Краска жоқ. 160 айтылады. Келісімді. Автокредитке болады. Нақа қайтын қарап береміз. Басқа? Вариантлар болса да көреміз. Вариантлар болса да көреміз дейді. Ана өзіңізді қызықтырған вариантлар болса, хабарласа бересіз. Қайырлы машина? Қожелдің машина. Телефон нөмірін айтып жіберем. 91. 91-ден? 372. 09-29. Ана қызық қала болса, өзіңіздің вариантларыңызды айтасыз. Қоңырау қыла бересіздер. Так, 2014, ә? 2014 Nexia 2. Оппа, донс 1.6 люкс кондиционер, метан. Пробег қанша болды? 168 мың. Бәрі істеп тұр ма? Краска бар ма, жоқ па? Краска жоқ, тексерген жерлерінде бар. Удар жоқ. Так, полик, линум, шиқол. Полик, эко.
Hoppa. Bu yerlerim sezilgen ekan, ha? Bolmay. 168,157 ana. Monitor var. Monitor basılgan, bu yerler qara qılıp sezilgen ekan. Video registrator. Передний задний көрсөт. Медикер. Чехол полигинлар, рулдерimiz алмастырылган. Пульсты турту. Пульттан котлана ма? Аа. Пульттан котланады. Так, ширген жерле иштетилген, э? Тек ширген жерле иштетилген. Задний алды камераларыбыз бар, метан. Метан жилик. Аны көрсөтүү үчүн койуп специально. Болгон, одан башка ширги жок. Одан башка ширги жок. Бир адам менен бекепке. Bir adam mingen deydi ana. Qancha aytamiz endi baqasini? 65 aytib o'tirib, kelisib berem. 65 aytiladi, kelisimli. Variant bormi yo'qmi? Avtogrikdan boshqa. Almashtiratin dovor degandek. Kobalt olajakmiz. Aha. Xudo xolisa kobalt olamiz kerak deydi. Onda kobaltga variantlar bor qo'ya. Paket kobalt bo'lsa. Paket kobalt bo'lsa variant bor. Qo'jil mashinami? Kegel ro'y. Kegelning mashin deydi. Номер статьи 99'dan 068 54 94. Kız kalır mısa söylese veresiler. Nixia 2 2015 yıl. Dons burada aldı. Lüks kondisyoner. Metan var ya? Metan var. Краска рейнде var. Краска таза. Неше мың болды пробег? 2-2'den köflü ökün bazarda. Şimdi mağın tap bulu atkanınız çıkar. Probeği kança oldu? 180. 180 bin probeği koptu. Bakası? 70. 70 aytıladı. Variant? Variant? Variant yok. Tek nakka mı? Karasamız mı? Nakka boğanda. Az onda 70'in cağına. Buraya yarmayga. Karasamız. Karasatın yeri var dedi. Hayır maşını? Kocaeli. Kocaeli maşın. Telefon numaranız? 383-577-87. 91'den koyar. Kızıkkallar olsa söylesi göre göresiler. Spark tazalarından 2021 Optima Plus değil mi? Tak. Podagrev sedina. Чехол полик, рейнумлар асталган. 2500 километр, э? Евро 4. Метан, евро 4. Краска таза го, полный. Таза, метаны бар ана, евро 4. Канча айттык багасын? 110 миллион айтылып аткан экен. Номер сайтын 99577-0480. 99577-0480. Кызыккандар сөйлөсө бересиңер. Так. Spark нечинчи жыл? 2019. Кандай жагдай калай? Краска калай? Краска иш жеринде жок. Краска иш жеринде жок. Метан бар го, э? Метан бар. Так, жуудурууга шанс болмой калды машинада. Пробег канча болду? 102,000. Неше? Экинчи позиция ма? Экинчи позиция. 102,000 пробег. Кайсы машина? Нүкс районунун машина. Нүкс районунун машина. Канча айтып атасыз? 82. 82 миллион айтылып атыпты. Долларга беребиз бе? Ай, якта болот. Кандай варианттар басы? Сол кредит менен эмне го? Автокредит менен накка, э? Накта. Ага. Номерин айтыңызчы. 97. 97. 355. 355. 39,00. Кызыккалар болсо сөйлөсө бересиңер. 2021 Cobalt. Неше миң болду? 6,5. 6,5 миң пробег болду. Так, 2 ме? Так, 6,5 миң пробег, 2021. Метаны бар дедик, э? Метаны бар. Бахасын канча айттык? Бахасы
435 milyon aytib atıbdi. Avtokredit naq. Başqa variant bormi? Başqa variant yo'q. Barter bo'lsa, aha, Nexia 3 ga Spark bo'lsa barter bo'ladi deydi. Telefon nomerini aytaveraman. 93. 93-dan 216. 216 716 95 55. Söylese verir size kızık kallar olsa. Nexia 2 2015 yıl 35.000 пробег be. Так, донс 1.6 люкс кондиционер метан. Краска таза дейміз онда, я? Краска таза. Метан бар. Пробег 35.000 дейді. Родной чехоллар, үйінің полиплета салған. Қанша айттық? 75 миллион айтылып отырды. Вариант? Кредит. Автокредит пен наққа. Наққа қаншалығы болады? Келесеміз. Телефонда сөйлесесіз бе? Аға. Басқа вариант жоқ қой, а? Жетпегенде қарасамыз. Аха, жетпегенде қарасамыз дейді. Қайырлы машина? Қожелі. Қожелі. Телефон номерін айтып берем? 99-дан. 99-дан? 584. 584. 1396. 1396. Сөйлесе бересіздер. Nexia 3 сұрағаларға 19 ба? 2019. Шоқ өсіп өтті ғой. Неше мың? Пробег? 36 мың жүріп тұрды дейді. 36 мың. Метан, иә? Метан. Так, 80-лік метан 36 мың жүріп тұрды. Бағасын қанша айтып отырсыз? 100 миллион келісімді. 100 миллион айтылады келісімді. Нақ автокредит? Басқа? Тек екі вариант қой, а? Телефон? Бартер. Бартер болса қандай машинға? Не ғой, көреміз. Сөйлесіп көре бересіз қой, а? Звонға кетсе. Бартер болса звонға кетіп сөйлесіп көре береді екенсіздер. Телефон нөміріңіз? 99. 99-дан? 545. 545. 1625. 1625. Так, тағы бір. Nexia 3 2020 жыл. Нешінші позиция? 2. Екінші позиция. Краска таза ма? Краска родной, да. Краска родной. Метан? Метан бар. Метан бар. Краска таза. Пробегі? Пробегі 10.000 дейді. Метан бар. 2020 краска таза. Nexia 3 сұрағалар. Бұны қанша айттық? Нақ автокредитке 110 миллион. 110 миллион айтылады. Нақ автокредит. Бұған бартер бар ма, жоқ па? Бұған бартер жоқ. Телефон номері жаңа ма? 99. 545. 1625. Қызық қалар болса, сөйлесіп көре бересіздер. Так, жентірі. Бардо бесіп өтті ме, не қылайды оны? Шиесіп өтті ме? Қанша несі жылы? 16. 2016 жыл. Краска таза ма? Бар ма майда шүйде? Краска жоқ, таза. Пробег? 39600 пробег болыпты. Метан бар ғой, а? Төртінші поколение метан бар. Краска таза. Машиналар бүгін енді батпақ. Жағдайды түсінесіз өздеріңіз. Бірлер жудыруға мүмкіндік бар, бірлерде мүмкіндік жоқ. Соң үшін қанша айттық бағасын? 115. 115 миллион айтылып отырды. Нақ автокредит? Басқа вариант бар ма? Жоқ. Басқа вариант. Автокредитпен наққа болады. Так, телефон номерін айтып жіберем. 88. 88-ден 240 3995. 3995. Қайырлы машина? Нөкістікке. Қызық қалар болса, сөйлесіп көре бересіздер. Так, жол таңлама істейді ғой.
Uaz Patriot. Nechinchi yil? 2 siz emasmi? Endi buni qalay bilamiz? Probeg qanday? 17000. 17000 probeg ku? Probeg 17000. Mashin toza. Так. Qanday bo'ladi ekan buning nelari? Men bu mashinani qancha tushunmayman. Nemen yuradi? Benzin. Oho. Simirincha benzinda. Qanday bo'ladi rasxoti? Расходын билмеймин дейт, мен ан билмеймин. Моторны шегенден билмеймин. Билетлер оза комментарий жазып кетесиз. Канча айтып отурсуз багасын? 240. 240 миллион айтылып алыпты. Оган вариант бар мы, жок па? Номер сайты 91 91-ден 389 42 83 кызык калган болсо сүйлөшүп көрө бересиңер. Так, базарда бир дана Captiva көрүп турман азыр. 2012 жыл. Краска? Краска таза. Ажакта барбы? Эле көрмөдүм да азыр. Автомат 96000 96000 проект көптү. Кожин салон. Автомат. Метан бар го, я? Бензинде. Машин бензинде. Метан жок. Канча айттык бакасын? 170 миллион айтылып атыпты. Вариант? Илажы болса накка жумайт дейди. Илажы болса накка дейди. Қоңырау қылып көре бересіздер, бірақ вариантларыңызды айтып. Қайырлы машина? Тақаташтың машина. Номерін айтып берем. 91-лік. 91-ден 269. 269. 1990. 1990. Қызық қалар, сөйлесе бересіздер. Так, тағы біреу бар екен Captiva-дан. 2012 жыл. Нешінші ба дейді бұл? 2. 117000 пробег. Автомат. Кожный салонлар, видеорегистраторлар. Мерс диски, титанка, задние камералар. Метан, бензин. Бензин де машин. Краска. Краска родной. Бахасы? 160 миллион айтылып атыпты. Қаншаларға келісе аламыз, а? Келісеміз ғой. Телефонда ма? Вариант бар ма? Жоқ, вариант жоқ, нақты сұрады. Азыршы нақ дейді. Бағасын телефонда келісе береді екенсіз. Қайыр машина? Тақаташ. Тақаташтың машина. Телефон нөмірін айтып берем. 90-лық. 90-лық. 714. 714. 82-27. 82-27. Қызық қалар болса, сөйлесіп көре бересіздер. Жентра 2013. Океан цветі қандай? 2013 пробег. 136000 пробег болды. Шикол, полик, динамолар тасталған. Метан? Метан бар. Баллонымыз таза. Краска? Краска қалай? Краска таза ма, бар ма? Ага. Так, майда шиде бар дейді. Пример, неше процент дейік раскі бар? 10% бар ма? Бар, бар. Ага, төменлерінде раскі бар дейді. Олар жоқ. Так, 100 миллион айтылып атыпты. Вариант? Келісе береміз. Өзден баратылан айтаңыз, қоңырау қылып көресілер. Қайыр машина? Нөкістікі. Телефон нөмірін айтып берем. 99. 238. 62-33. Өзіңіздің вариантыңызды айтып, қоңырау қылып көре бересіздер. Әне жентрасы сұрақ алдылар. Мүмкін еді.